è sempre cose niente tutte le situazioni così le abbiamo risolte cose niente cose niente non teniamo che mangiare e cose niente ci manca il necessario cose niente o padrone muore per due posto cose niente ci negano il diritto della vita e cose niente ci tolgono l'aria e cosi niente sempre cose niente quanto sei bello quanto eri bello e guarda a me guarda cosa sono diventato a fuori baste danaro ma se onestamente non si può vivere dimmi dimmi ma bu e cose niente non piangere e cose niente se io esco uccido a qualcuno e cose niente se io impazzisco e finisco al manicomio e ti chiedono perché vostro marito è impazzito tu devi dire è impazzito per niente e cose niente è niente è sempre cose niente